Good morning, haino hai joto lamsogo. Hwnkhe tabuk khe breakfast khlainai tongo. Ang gul chanai eko. Hwnkhe tabuk hwnkhe abo chai nokho kwrwi jat omo ma thang thogo. Tini mai chaliya phungo bo. Haikhe thang paio ni para o. Mai se uno. Mane kisa mane samung tong bwla. Hwnkhe omo khlai bek bai thangnai. Thangna bagwi ready si paijak ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang chabai pore hwnkhe ang omono nwngnai. Omo hwnkhe Coca-Cola. Khumai sisri rok omo hai rok bai mane khe nwngkha hwnkhe sori rok mane khe aram nango. Mai chamani se omo hai rok mane khe use khlai khe. Khumai sisri tamo mane khe breakfast da khlai na mai jesa comments khlai sadi. Hwnkhe ang khe kun phuru khe breakfast khlaio, kun phuru khe mai chao. Bara thang phuru hwnkhe college rogo thang nang bwla hwnkhe hai bagwi mai chao. Hwnkhe nogo tong phuru hwnkhe ang khe breakfast no bisi mane khe khlaijago. Mai hwnkhe ang chamani kom si. Mane phungo hwnkhe eko tabuk tei 9ta 10ta rok hwnkhe hai rok haino chao do mane kwtwi rok jekunu phanta. Hwnkhe yang 11ta rogo hwnkhe mai chao. Hwnkhe ang dolok hai phuru hwnkhe mai no chao. Omo hai cha. Hwnkhe bara o hwnkhe tangwi ang chajakya omo hai hwnkhe. Gas wngo diporo mai mane khe mai se hwnkhe ang to bachamani se leri thangkhe mai rok songwi mai se khana hwnkhe praino sa 9ta tam thango hwnkhe aphuru mai se akoi pai ready akoi thana hwnkhe onek no time wng thango hwnkhe bujani 10ta tamwi thang saisi maya omo hai rok ta. अभी मैं पापड़ खाऊंगा, पापड़। Thaichuk chakha. Bara o thaichuk. Bokol sajung. Sido bodi ke sabak. Hwnkhe guys, iko ang papar chanai tongo tabuk, hwnkhe papar bo hang kwbangma yang kha papar khai tongo. इसको देखो, nahala o rogo se kaham, o rogo se maisa, nahala dogram rogo se. Hwnkhe guys, omo chabai khe hwnkhe thangsinai ang bo bara o. Hwnkhe kwbangma maisa le ang ba, omo chasinai ta. Ar thangma to masa ya, chana muchung phano. Nogo nogo ba je chana muchung man chai man ta. Hwnkhe rang rok nang le hai de ba guys. Nang nang to hano koso. Mo ano bar sip sip aram nang suka himwi. Siyang tongthogo tongthokma kai. Buini pala saimaya ta bahai. Nobar sip sip himkha hwnkhe mar khe tongthogo. Sadi twi haijak liya ta miya o. Tak loss wngwi tongo sadi tubuya wngwi. Satung tongo haiba nobar sibo satung tongo. Satung tongkha mar khaino. Oro gari de mano maya saimaya gari kisa problem gari maya mama. Dukhu pura. Haben ta khaya bahai de bana. Buini hai. Bike scooty tong hai thana bana. Here ba guys. Gari da mano maya hinwi wanai tongmani thangkha hwnkhe no gari manwi ririkha. Haiphano tamjani bwkha tongthokya ang o tini aswk hwnkhe tabuk hwnkhe sokpaikha eko pulo oro simlang kotor. Oro mar kheno sikirjak bo bui, hinkhe ang khe to mar kheno kiri oro sokpaikha hinkhe. Ang tini tei sajwk thang nangliya. Sab than sai ma nana bai thanani. Iko nana sok sok thupjak. Ini hale go nana maruk suke. Ang hai bo bukugo moi mangsa hayo. Turo laji mangsa. Nana ko. Tam dagi moi hinga moi ya. Ang khai ya bo. Ang agi moi rungo ga bahai ke nana bukugo hinya. Ang di nana khalai yo. Yang di moi. Ang di nana. Dakon. Da da tu chari. Ang papa sa suka bro. Ko bakal sa ya. Nang suka ta sobai mane bazaro. Abi tabuk. Isa bathai akoi. Moi baksa thanai, moi nana bai baksa thanai. Meng samna call khai tong, bi mwnai call khai tongo. Ano nukjak tong, joto nuhur tongo. Nini manwi sokbaijak. Girja. Hadi khlai gena tabuk chwng. Cholo, jaldi. Tam paisilangnai ang, saimaya ko. Saka rok paisilang hang chwngno, no. Pesa to nahi hai na, isliye saimaya. Hindi odek, Kokborok odek wng tongmani. Tamo moyo da. Engkha moyo call khai diba. Hinkhe guys, tabuk kha kwaisana bagwi phatwi pailai tonglaio. Oro hinkhe chwng tei waisa pas pailai jabokha gangla tei moso pailai tonglaio. Hinkhe tabuk hinkhe ko bini dukan. Mushroom painani thangma se mamuli aro tamjani hamya da hai. Moso simi si. Sprite paigana ko, Sprite tabuk. Kasni to tongma bini do. Ne khulukna rwngma sa hwnkhe mayo. Onek no khulukna bo kwrwng hwnkhe. Ano khai na. Ni koi sin madam phai tongo. Madam nana saba. Bo tabukno bini school. School shooting e hayo. Hi nana. Ha? Sabo. Barga sungma khibi kalang sini sini ta thala sini hari sini le nana. Nana. Sile para ba hasa sung thala sini anda he da. Borok wng tong le. Sura bai sura hapjak moi khe khe kari. Watwi manjagwi nahari bwkhwnai rok si thangma khe. A nokni halat tabuk thik khai nangnai yakung sugnai, yakung sugna pore hwnkhe nok rok pharwi fresh wngnai, oboni pore hwnkhe mamwi rok songwi. Mane khe horo hwnkhe mai se sinai cha. Mokol nahar tamno thukma hai tong baikha mokol. Yang khunjuya sa tabuk phano khwnaya ko kaham khe. Mui songna bagwi ko bwtwi tiyar khlaiya, 150 bwtwi khlai 150. 150 bwtwi masa baluk suka, omo 150 paimani baluk suka, sapta kaisa wngwi tongkha, tini songnai. Se sele? Sele diba? Nena sikla? Sele da? Sele. Nwng miya nok saju ta hai tongsa? Hai tong. Aham khibi klang thangjak miya o. Bwrwi chwng suka bwle. Ang tang tong ang se. Mwkhang marung suka ani nahala. Nani. Hwnkhe ang bo buphung tongo ta, nwng si yak ahi koton khai hwnkhe. Ang sai bai buyo sa hwnwi. Haji ba. Mami rok song bai bai hwnkhe ba hain tong tong lai khe ta. Khoroknwi no khairokmani se khai mami song bahai kung khe ba. Hai da na manai.